1965 азы 12 апрелы Советон Цӕдисы ӕмбӕстаг Юрий Гагарин космосон нау Восток-1-ы фыццаг хатт дунейы сарӕзта орбиталон атахт Зӕххы алыварс ӕмӕ бакодта космосмӕ атӕхыны эпохӕ. Ацы бӕрӕгбоны цытӕн фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ауагъдӕуыд бӕрӕгбонон мадзал. Уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Мадзалы нысаниуӕг уыд ахуыргӕнинӕгты зонындзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын космонавтикӕ ӕмӕ космосон аппаратты тыххӕй. Гагарин космосы цас рӕстӕг уыд, фӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕ йыл фыццаг чи сымбӕлд ӕмӕ хыгъд кӕмӕн радта йӕ тахты тыххӕй, ӕппӕт уыдӕтты фӕдыл радзырдтой скъоладзаутӕ. В синем небе звезды блещут, Космонавт летит в ракете, День летит и ночь летит, И на землю он глядит. Когда много лет назад нам покорились небеса, Гагарин в космос полетел, мы стали верить в чудеса. Гасситы Ахмӕтӕй дарддӕр ма зындгонд у ноджыдӕр иу Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы ном, кӕцы космосмӕ дары комкоммӕ ахаст. Уый уыд ӕфсӕддон тӕхӕг Хаситы Лев. Уый авиацион ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ службӕ кодта хӕстон авиацион хайы ӕмӕ йӕ цӕттӕ кодтой космонавтты къордмӕ. Чи зоны, уый дӕр Гагаринау суыдаид зынгӕ адӕймаг, йӕ цард ӕнӕнхъӕлӕджы куы нӕ аскъуыдаид, уӕд. За 1 час и 48 минут облетел земной шар и благополучно приземлился в окрестностях деревни Смеловки, района Саратовской области. Для жителей Южной Осетии имя первого космонавта Земли связано с именем нашего соотечественника Ахмада Гассиева. Именно он возглавлял одну из групп военных, высланных на поиски приземлившегося на парашюте Юрия Гагарина. И именно ему, космонавт номер один, первому отрапортовал об успешном завершенном полете. Скъоладзаутӕ сыххӕст кодтой зындгонд ирон ӕмӕ уырыссаг поэттӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты космос ӕмӕ космонавтикӕйыл, сӕ арӕхстдзинад равдыстой хореографийы дӕр. После многих месяцев подготовки Лев Хасиев получил краткосрочный отпуск и приехал в родной город Цхинвал. Однако здесь в январе 1965 года, в день его возвращения в отряд космонавтов, произошел трагический инцидент, в результате которого он погиб. Только во время похорон молодого летчика стало известно, что Лев Хасиев был в отряде космонавтов. Секретность в те годы была столь жестокой, что о том, чтобы проинформировать родных и близких, не могло быть и речи. И кто знает, если бы не трагическая случайность, может, молодой летчик Лев Хасиев мог стать осетинским космонавтом. Космонавтикӕйы боны цытӕн ма ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон равдыст. Рӕгъмӕ рахастой сӕ армӕй конд алыхуызон декоративон поделкӕтӕ ӕмӕ нывтӕ. Хицӕн стендыл фенӕн уыд фондз азы размӕ конд ныв. Ацы цымыдисон куысты автор у Гасситы Нина. Уый уӕд райдиан кълӕсты ахуыр кодта. Уымӕн йӕ ныв ӕндӕртӕ цалдӕр нывимӕ рахицӕн ӕрцыд конкурсы ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты космосмӕ. Действительно, труд детей, труд педагогов, подготовивших этих детей. Еще раз поздравляю вас. Спасибо за доставленное удовольствие и спасибо за то, что в школе ведется такая работа по воспитанию подрастающего поколения. Спасибо большое всем вам, всем ученикам школы номер 5, классным руководителям, учителям, которые сегодня постарались, чтобы у нас в школе был праздник. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон.